sejak Syakban sampai ke Syawal bulan ini di sebuah kampung nama Salimandul ada 13 orang memeluk agama Islam. 13 itu seorang daripadanya dukun tua dipanggil Babulian. Babulian ini dia ketua dukun, umurnya 87 tahun, perempuan. Dia memeluk agama Islam, syahadat depan 200 orang, termasuk yang hadir Setiausaha Agung Persatuan Dakwah Usia. Kemudian selepas itu memeluk pula agama Islam seorang perempuan yang anaknya seorang profesor di Universiti Sabah. Dia berumur hampir 60, tapi suaminya tidak ikut. Berpisahlah mereka. Kemudian ada satu orang lagi yang lebih muda, umurnya 29 tahun. Namanya Noh, dan ada 2 anak. Waktu mengucap syahadat, suaminya datang ke masjid. Suaminya tak mau masuk Islam. Yang akan mengajar mengucap syahadat waktu itu ialah Nazri, bukan Nazri Johani penyanyi itu kan, Nazri Lebon, ada yang lain lagi. Nazri tanya kepada dia, "Cikgu tahu apa akan jadi selepas dia masuk Islam?" "Saya tahu, berpisahlah kami." Si suami menyatakan dia akan berpisah dengan istrinya. "Tapi ya saya suka dia masuk Islam, silakan." Nong sudah bersiap untuk masuk Islam sejak 2008, tapi dalam Ramadan ini dia mengucap syahadat. Jadi dia mengambil masa yang sangat panjang untuk pujuk suaminya. Gagal, hanya dia buat keputusan masuk Islam. Dan di hujung Ramadan ini, di awal Syawal ini juga masuk Islam seorang perempuan yang punya 3 anak. Bapaknya ketua padri terbesar di daerah Kota Merudu, dan diislamkan dalam sembunyi-sembunyi, dibawa ke Kota Kinabalu, disyahadatkan di pejabat usia. Jadi kerja dakwah seumpama ini perlu alat untuk cepat bergerak. Kita nak kena bertanding dengan nak kena berlomba dengan pendakwah Kristian yang lebih lengkap. Mereka punya pajero yang banyak, makanan yang lengkap, mereka bawa segala hadiah. Ini yang menyebabkan orang-orang pendalaman tertarik. Jadi saya di sana hanya mampu bawa periuk satu, dapur gas, bahan-bahan makanan di situ. Nanti sampai di kampung kita masak lah. Biasanya istri saya akan masak, saya berdakwah. Kadang-kadang waktu dia mengajar mereka ibadah, saya jadi tukang masak. Kami hanya grup kecil, tak lebih daripada 10 orang, berdakwah di daerah pendalaman. Dan bukanlah kami saja yang ada, tabligh lebih besar, dia ada 4.000 orang di Sabah. ABIM organisasi yang lebih besar. Usia sebuah organisasi yang tertua di Sabah, di peninggalan Tun Mustafa, yang mengislamkan beribu-ribu orang, tapi bermurtad juga beribu-ribu. Saya pernah lihat setinggi ini, saya tak tahu berapa ratus kepingan surat minta murtad, minta cuti daripada Islam. Ini jelas berlaku di Sabah. Dan yang anehnya, di kampung Salimandul ada seorang perempuan, dia murtad, berasal daripada kampung Rusila, Terengganu, dan dulu dia guru tadika Islam di KL. Ada lagi seorang yang murtad di Kyul. Yang begini kalau kita pergi, mereka akan lari, tak mau jumpa kita. Kalau nanti dia krisis dengan suaminya, boleh datang minta menyelesaikan masalah. Ajak masuk balik Islam, tak mau. Ada lagi yang saya temui di Pitas, begitu juga, biasanya kebanyakan yang perempuan. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kes-kes yang seumpama ini kita hadapi. Tapi yang masuk Islam pun kita ucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerja-kerja dakwah ini perlu bantuan. Jadi pada hari ini saya menyatakan terus terang bahwasanya ada banyak jalan yang tuan-tuan boleh bantu kami. Tapi yang kalau ada yang mampu ikut sama-sama melihat sendiri, lagi baik. Saya pernah bawa rombongan-rombongan yang melawat ke sana. Kadang-kadang orang tes juga, ini Ustaz Halim cerita-cerita dakwah ni betul ke ni? Betul ya kata orang Kedah. Saya bawa mereka pergi ke kampung. Makanya mereka kata tak tahan kami naik bukit, turun bukit, masuk laut dan sebagainya. Inilah kerja yang kita buat. Jadi kita tak pernah buat seminar pemurtadan di mana-mana tempat, tapi kita cuba bawa masyarakat untuk lihat sendiri.
Di musim raya haji ini kita bercadang untuk buat korban. Kita telah tempah 23 ekor lembu dari Pulau Bangi, dan setiap tumbuk korban RM350, dan kita akan urus sembelih di sana. Siapa yang ingin membantu untuk Muslim-Muslim yang minoriti di Sabah, silalah bergabung dengan kami. Dan di sini ada risalah kecil yang boleh saudara baca dan boleh hubungi langsung kepada yang mengurus korban ini. Dan selain itu, sebelum Hari Raya Haji ini kita akan hantar 1000 jubah serban ke selatan Filipina. Kita juga perlu tudung-tudung, telkung dan sebagainya. Sebab ada orang-orang Filipina, maksud saya orang Moro yang saya asuh, yang akhirnya balik menjadi penggerak dakwah di sana, yang jalan perjuangannya tidak pakai senjata secara Nur Muswari dulu, tapi tidak juga untuk menyerah seperti yang berlaku di Burma. Mereka siap untuk hadapi segala-galanya, tapi kebanyakan mereka adalah kaum yang miskin. Dan yang memimpin di sana seorang yang bernama Raja Mora. Raja Mora itu artinya Raja Muda. Dia keturunan Syariful Hashim, orang yang pertama bawa Islam ke selatan Filipina. Dan dari seorang yang tak tahu tulis, tak tahu baca, dia ikuti gerakan dakwah saya. Akhirnya satu hari dia kata, "Ustaz, saya nak balik ke Polo." Saya katakan pada dia, "Pergi untuk mati, jangan bawa balik ke Sabah ni kalau tidak bawa kemenangan." Waktu dia melangkah kaki naik bot di Tungku di Sabah, satu kampung nama Tungku, tempat Felda terbesar. Dia telefon saya, "Ustaz, sekarang saya sudah melangkah kaki naik bot untuk balik." Okey, saya kata, pergi untuk mati dan jangan balik kalau tidak ada kemenangan. Setelah dia bekerja lebih daripada 3 tahun di sana, dia sudah dapat meraih ratusan ribu pengikut. Dan orang-orang yang nama Abu Sayyaf, yang nama Moro, yang nama MLF bergabung dengan dia. Kejutan yang luar biasa, sehingga diberitakan di surat kabar di Manila, seorang lelaki yang tak tahu tulis, tak tahu baca dapat menyatukan umat. Dan setiap dia ceramah, orang akan menangis, kerana mereka sedar bahawasanya mereka perlu bersatu untuk kekuatan Islam. Dan mereka menuntut penegakan syariat, bukan menuntut negara, tapi menuntut penegakan syariat seperti datuk-datuk kami dulu membangunkan Islam di selatan Filipina. Tahukah tuan-tuan, Manila itu asalnya daripada nama Fi Amanillah, tempat keamanan Allah. Tapi akibat daripada serangan Spanyol, maka mereka hanya guna nama Manila saja, tidak seperti nama asal. Sultan yang menguasai di situ dulu namanya Sultan Sulaiman, yang ada hubungan dengan keluarga Raja Brunei. Dan yang sisa di selatan inilah yang sampai hari ini tak terkalahkan, yaitu orang Moro yang masih mempertahankan iman walaupun dalam keadaan jahil yang luar biasa. Maka kita perlu bantu mereka untuk meningkatkan ilmu dan amal Islam, supaya bi'ah Islamiyah terbentuk seperti terbentuk kita di Malaysia. Saya rasa sekian apa yang dapat saya sampaikan pada tengah hari ini, dan siapa yang perlu risalah ini sila ambil dan hubung terus dengan yang lurus. Terima kasih banyak kepada para jemaah. Saya mohon ampun dan maaf yang benar daripada Allah, yang salah daripada nafsu saya sendiri. Astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fa ya fazal mustaghfirin wa ya najat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.